Lukan ad teẓreḍ. Asmi yekfa ṭṭrad amaḍlan amezwaru, neɣ la Première Guerre mondiale, deg useggas n 1918, Turuft neɣ l'Europe tella di yir liḥala. Ṭṭrad neɣ lgirra texdem axeṣṣar di Turuft. Mmuten lɣaci, hudden ixxamen, yeɣli-d lexṣaṣ ɣef medden. Turuft teḥwaǧ lemɛawna n Marikan i wakken ad d-tuɣal am zik. Seg imiren, tamurt n Marikan tefka aṭas n yidrimen i tmura n Turuft i wakken ad ɛiwdent lebni i wayen ihudden. Di lweqt-nni, di tmura n Turuft, xuṣṣen aṭas n yixeddamen, xaṭer aṭas irgazen i mmuten di lgirra, yerna ilaq ad ɛiwden ad bnun kullec si lqaɛ. Ihi iwin-d ixeddamen i d-yekkan si Tefriqt Ugafa, neɣ l'Afrique du Nord, si Merruk, si Lezzayer akked Tunes. Lkutra n wigad iruḥen ar tmurt n Fransa d Izzayriyen, ibeɛda Iqbayliyen. D ilulufen irgazen iqbayliyen i yenfan ar Fransa. Tuddar di tmurt n Leqbayel xlant, unagen akk irgazen. Irgazen-agi nejlan si tmurt xaṭer ssaramen ad selken tiwaculin-nsen si lexṣaṣ. Di lweqt-nni, Irumyen sɛeddan lbaṭel ɣef Izzayriyen. Ḥekmen mliḥ fell-asen. Degmi laẓ yeṭṭef tuddar di tmurt n Leqbayel. Di Fransa, tewɛer temɛict deg iɣriben. Lxedma tewɛer mliḥ, yerna tanezduɣt diri-tt. Iɣriben nneɛtaben di luzinat n ṭumubilat, luzinat n sselɛa, di lminat n lefḥem. Ṛwan lḥif di tmurt taberranit. Ǧǧan tamurt n lejdud am ṭṭejra yeqlaɛen seg wakal-is. Yerna rnan sufella tamuḥeqranit. Ifransisen, kra deg-sen ttaḥqaren Izzayriyen. Tikwal, Azzayri ad yekcem di lqahwa ad isew, bab n lqahwa ur s-d-yettserbi ara. Akken daɣen, wigad ikesben isensa neɣ les hôtels ur skarayen ara tixxamin i Yizzayriyen. Lɣerba tḥuza tawacult n Sliman Ɛazem. Waɛli, gma-s n Sliman Ɛazem, isuter ddewla i wakken ad s-tɛemmed ad iruḥ ar Fransa. Di taggara fkan-as lekwaɣeḍ. Di yulyu neɣ juillet n 1936, Waɛli izger lebḥer ar tmurt n lɣerba. D ayagi i d tifrat i d-yufa i wakken ad isellek tawacult-is si lexṣaṣ. Yerfed tibalizin-is, yunag ar Fransa, yeǧǧa Sliman di Lezzayer tamanaɣt, neɣ la capitale. Sin ɣur-s, Sliman yufa axeddim ar yiwen uṭalyani ikesben acečču neɣ le restaurant di lḥuma n La Marine. Yexdem dinna 3 cchur, uqbel ad yaf axeddim di taddart n Ulad Zemdan, di temnaḍt n Clalet Ldewwara. Dinna, ixeddem tafellaḥt n lxeḍra. Ɛeddan kra n wagguren, umbeɛd deg useggas n 1937, ula d Sliman yunag ar Fransa. Lbabur ruḥ di laman, lbabur ruḥ di laman. A win yettcerrigen aman, a win yettcerrigen aman. Dɛumt tiǧiratin, mass ad yuɣal s axxam. Dɛumt tiǧiratin, mass ad yuɣal s axxam. Yers si lbabur di temdint n Marseille. Yemlal akked xuya-s di temdint n Longwy. Mi t-iwala Waɛli, yewhem xaṭer iḍɛef mliḥ. Yenṭeḍ uglim-is ɣef yiɣes. Waɛli ixeddem di luzin. Uqbel ad yaweḍ Sliman, Waɛli isuter-as i umɛellem-is axeddim i xuya-s. Amɛellem yenna-yas: "Yezmer lḥal, mi d-yusa ad waliɣ." Tɛedda ssmana segmi yewweḍ ɣer Fransa, yebda lxedma di luzin. D Waɛli i s-yennan ilaq ad yesteɛfu xerṣum ssmana i wakken ad s-ikkes aɛeggu. Seg imir-nni, Waɛli akked Sliman cerken taxxamt, deg wass ttruḥun s axeddim, umbeɛd si 4 ɣer 6 n tmeddit, Waɛli yettruḥu s aɣerbaz n tmeddit, neɣ l'école du soir, Sliman yessewway imensi di texxamt. Yiwwas, Sliman yeqqim ɣef ukersi di tkuzint, yenna-yas i gma-s: "A wi yufan ad sɛuɣ tagiṭart i wakken ad awiɣ lweqt yis." Ihi Waɛli yefka-yas idrimen i wakken ad yaɣ yiwet. Seg useggas n 1937 almi d 1939, Sliman yetturar s tgiṭart yal ass weḥd-s deg uxxam. Waɛli yefka-yas afud mliḥ i xuya-s. Di lweqt-nni, Waɛli akked Sliman cerken cahriyat-nsen. Ttxelliṣen lekra, qeṭṭun lmakla, umbeɛd ayen i d-yeggran, ttarran-t di ṭṭerf neɣ ttceggiɛen-t i lwaldin-nsen di tmurt. D acu kan, Sliman yettruḥu ar ssinima snat neɣ tlata tikkal i ddurt. Iḥemmel mliḥ isura, neɣ les films. Waɛli yettruḥu kan merra merra. Tikwal, Waɛli yettqeṣṣir akked xuya-s, yeqqar-as: "Ɛawed-aneɣ-d kan d acu teẓriḍ, ulayɣer ad xellṣeɣ. Ḥku-yi-d asaru i tnezheḍ di ssinima, i wakken ur ttruḥuɣ ara ula d nekkini." Ih, lukan ad teẓreḍ.